E ley di apelacion den caso di corte contra Servicio di Impuesto di Aruba no ta e unico cu a conta cu sosten unanime den Parlamento. Esaki ta por lo menos e di tres cambio drastico den ley cu a pasa e ultimo 2 siman aki cu sosten di mayoria completo. E no ta un desaroyo cu a bin ta mira hopi ultimo tempo, pa cual e ley aki sin duda a hala atencion. E ta demostra un realidad cu e Parlamento di Aruba por funciona y por laga politica un partidista un banda ora cu ta trata ley cu un envergadura nacional. Pero e parlamentarionan mes no ta haciendo suficiente esfuerso pa mantene e nivel na halto. Lo ta bon tin biaha pa nos para cu rato paso na Hulanda tin un tradicion cu nan ta bisa ley no controversial, nan ta categorisa nan tambe como tal. Anto lo ta bon pa cu nan tambe nos wak eigenlijk busca un tiki mas kico ta uni nos en bes di constantemente ta wak kico ta ya trece desunion. Anto mi ta kere si nos identifica e ley nan ey, bo ta wak ora den Parlamento, en todo caso bo ta haya enmienda nan ta bin, minister nan ta bin cu nota di cambio a base di remarca nan di oposicion y of di esunnan cu ta sostene gobierno y e Parlamento ta funciona na un nivel cu mi ta kere cu e pueblo ta contento cu e nivel na ora cu e wak con e Parlamento por funciona. E dos otro ley cu a pasa siman pasa cu sosten unanime den Parlamento tabata e ley pa cambio di registracion di dokter cu ta studia den region y e ley pa bin cu un inspectie pa controla y garantisa un standard halto di nos cuido medico riba nos isla.